Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lawas kada mendatangi Pak Pauji. Nah, jadi nang masih kami baulah video di rumah Abah sidin. Nang hari ini supaya suasana hanyar jua, nah, kami baulah video di masjid hanyar jadi, termasuk masjid ulahan sidin. Ulahan sidin dan masyarakat. Masjid apa ngarannya, Pak? Masjid Darul Falah Pematang Panjang. Masjid Darul Falah Pematang Panjang. Jadi pemirsa, malam ini ulun handak minta kisahakan lawan Pak Pauji. Iya. Itu kisah Syekh Abdul Hamid Abulung. Nah, atau dikenal Datu Abulung, kaitu kan, Bro? Nggih. Nah, nang mana kan sidin ini kisahnya ilmu nang sidin dapatakan lawan nang sidin ajarakan lawan murid-murid sidin ini pada zaman itu dianggap sesat. Nah, jadi ulun handak tahu kisahnya, nah, kaya apa garang ilmu sidin ini sebujurnya, kok bisa dianggap sesat? Kada mungkin wali Allah itu mendapatkan ilmu nang sesat, ya kalo, kaitu kalo, Guru. Cuman kenapa saat itu? Nah, mungkin apakah kesalahpahaman? Jadi handak lebih jelasnya, nah, langsung aja kita dengarkan kisah dari Bapak Pauji. Sebelumnya dulu ada nang bapatakunakan, nah. Pinanya ada sesuatu tuh di videonya Bardi ini, nah, nang asa kada nyaman dilihat. Video apa, Pak? Ini pina video nang pina ada pina malah. Nah, pina kaya apa, kada bagus tangannya dilihat kaitu, nah, tapi ini pina kada talihat lagi pang. Kada talihat lagi pang. Karena asalnya ada kaitu, nah. Baru timbul kaitu kan. Wah, dipantau terus sampai di ulun, Pak. Iya, mantau ya pang, Bapak nih. Nah, itu, Pak, inggih, ulun minta maaf jua. Inggih, ulun minta maaf jua. Dahulu ada. Nah, waktu mencari jam tayang kan segala video dianukan mbah itu ada kawan di Palangkaraya. Nah, termasuk YouTuber jua. Napa kaitu, jar? Napa kaitu, jar? Bahanu tuan guru didatangi, bahanu sejarah, kayaknya balanjian dia tuh, jar. Mbah itu jangan dihapus, jar. Ulun itu kada pang mun pamasian, cuman ya, asa bujur haja ulun hapus aja. Kenapa, Pak? Sudah dihapus lah. Kada pang, kada bagus saja kaitu, asa kada bagus. Oh, tuh, iya. Dilihat asa kada nyaman. Kritik, kritik itu aja, inggih. Nah, mungkin kita mulailah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, kembali kita hari ini bertemu dalam hikayat atau manakib Datu Abulung atau yang disebut dengan ngaran sidin Syekh Abdul Hamid. Sebagaimana ulun ini kaganangan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iza aradallahu syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Apabila Allah menghendaki akan sesuatu, sungguh berkata Ia, "Jadilah," maka terjadilah. Nah, itulah artinya ayat itu ada hubungannya dengan Syekh Abdul Hamid Abulung. Nah, jadi kaganangan ayat itu bila berkisah Syekh Abdul Hamid. Kita mulai dari mana ini? Mulai asal usul sidin kah? Senyaman-nyamannya pian bekisah, mulai mana nang menurut pian anu ulun? Iya. Menurut kisah-kisah urang tuha bahari itu, Abdul Hamid Abulung ini kada diketahui asal usulnya dari mana. Cuma ada pang nang menyambat urang banua kita jua. Nah, itu. Cuma secara nang dari kitab-kitab, dari karangan-karangan ulama-ulama lain, kadada nang asal usul sidin, inggih, pernyataan nang ditulis gitu. Apakah dari Jawa, apakah dari mana, lahirnya tanggal berapa, pokoknya kadada. Cuma Kisahnya, catatannya kadada, cuma kisah dari mulut ke mulut haja. Jadi dimulai dari pemberangkatan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ke Makkah. Waktu itu yang menjadi raja adalah Raja Sultan Tahlilillah. Nah, sidin itu jaka anu tu diberi saran oleh para ulama-ulama di Martapura, di Kerajaan Banjar, untuk memberangkatkan, artinya pemuda kita nih, nah, pemuda kita di Banjar nih harus ada nang kita berangkatakan, kita sekolahkan sampai ke Masjidil Haram, ke Mekah. Nah, lalu tercatatlah ada dua. Jadi Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dan yang satunya Abdul Hamid Abulung tadi, atau Dato Abulung. Nah, jadi berangkat tuh beimbai berdua. Kalau singkat kisahnya, sampai ke Makkah, hanyar di sana ternyata ada saikung lagi orang Borneo. Nah, ada saikung lagi orang Borneo, yaitu yang di Kalua tadi, yang di ulun anu, nang kitab sidin Durun Nafis, ya, Muhammad Nafis. Nah, ambah tu ambah di Makkah hanyar melihat, artinya ada haja tuh orang Banua jua di Banua kita, ya, tulak ke Makkah pada zaman bahari. Oh, cuma ini zaman bahari itu berarti sekitar tahun 17-an. Oh. 17 sampai 1745 kisahnya nih, artinya nang Dato Abulung berangkat nih lawan Syekh Muhammad Arsyad itu. Jadi sekitar tahun 17, kita nih 2001 kalau abad 17 ya, kalau ya, abad 17. Nah, jadi ketika sama-sama sampai di Makkah, lalu mulailah di sana berpisah. Syekh Muhammad Arsyad sekolah formal, ada Syekh Hamid Abulung, Abdul Hamid kada sakulah nang formal. Sidin imbah sampai itu langsung bahayawan. Ya, kita langsung berjalan. Berjalan itu niatnya menuntut ilmu jua sidin. Cuma menuntut ilmu, sidin mendatangi alim ulama nang ada di kampung-kampung, nang di kampung-kampung di Makkah situ. Cuma nang ditanyakan sidin, nang dicari sidin ni lain pang. Artinya sudah ada sangu nang cagar ditakunakan sidin ni lawan orang-orang alim nang di Makkah situ. Bila ada guru ditakuni sidin, ya dengan kada nang manyanyangit panganakunannya. Artinya nang dicari sidin ni ada tiga lah. Siapa Tuhan Allah? Di manakah Tuhan Allah? Apa bedanya Allah lawan manusia? Jar sidin. Memang dijawab urang tarus pertanyaan sidin nih. Bila sidin sampai ke kampung, ada orang babacaan, ada orang alimnya di kampung situ, ditakuni sidin itu tadi. Dijawabakan urang ai, cuma hati sidin ni kada puas. Hati sidin ni kada mantap. Nah, jadi bajalan lagi sidin ke kampung subalah. Ambah sudah tetamu di sini, guru di sini. Ditakunakan pulang sidin itu tadi. Judulnya itu aja sidin. Model sidin pertama. Kada puas lagi hati ini, model masih ada tanda tanya tuh. Jawaban urang tuh kada mantap. Nah, jadi ringkas ceritanya, belum, jangan ringkas dulu. Jangan ringkas. Artinya sudah berjalan ke situ, ke situ, ke kampung, ingat aja lawan kawan, lawan Muhammad Arsyad Al-Banjari teh. Bahanu anu mendatangi aja wayah ke Masjidil Haram. Oh. Nah. Jadi mbah nang bajajalan anu mendatangi ka kalas ya anu. Jadi ambah mendatangi itu betamuan lalu bepandiran. Aku ni ja sudah ke mana-mana nah, sudah ke kampung-kampung bejalan. Tapi aku ni hatiku ni nah belum mantap lagi nang menjawabakan nang pertanyaannya tadi. Pertanyaan tadi, Tuhan Allah itu siapa? Di mana sidin? Apa bedanya manusia lawan Allah? Oh, iya. Nah, jadi ujar anu Datu Kalampayan. Datu Kalampayan, aku ni kada kawa jua nah menjawabakan. Jadi jaka bahasa kita tuh cari, cari ha pulang. Iya, jar aku artinya pantang menyerah. Aku cari terus sampai ke mana. Nah, artinya tekad sidin itu kuat banar. Cuma bila orang nang kuat itu pasti dapat. Nah, itu intinya. Jadi aku jar Muhammad Arsyad, ngaran kita nih hanyar haja jua kita sekolah ya lah, menuntut ilmu. Artinya tekad ikam tuh tarusakan aja. Artinya lanjutkan biasa kita tuh. Lanjutkan aja, jangan mendukung aja jua dari penyampaian. Nah, artinya cari harus. Nah, imbah itu bepisahan, ambah disuruh mudah diberi semangat jua kan oleh kawan. Bapisahan. Bajalan pulang kisahnya anu nih, Abdul Hamid Abu Lung nih. Pokoknya kayak itu tarus tadi sampai sidin hati ini puas. Sebenarnya bukan kada dijawab orang berdua, cuma orang tuh berusaha tarus menjawab. Bahkan cuma sidin nih jawaban versi orang tadi kada puas ya kalau. Kada puas, kada mantap. Siapa Tuhan? Di mana Tuhan? Di mana Tuhan? Apa bedanya Tuhan sama manusia? Itu, manusia. Itu aja ke mana-mana. Itu kayaknya sidin dapat kena jawaban itu. Nah, imbah itu berjalan pulang. Cuma nang ada ini tadi lah, nang bila sidin berjalan, bilanya jalan tuh biluk ke kanan, tulak ke kanan sidin. Bila jalan tuh biluk ke kiri, ke kiri sidin. Jadinya itikad sidin nang hati sidin nang kuat ini tadi, handak mencari itu tadi. Pokoknya harus jalan lurus ya. Dalam hati sidin. Bila jalan itu ke kiri kah, pokoknya jalan lurus. Pada padang sambat. Kada tahu ya kisah. Ayo di Makkah kalau itu biar dia orang sambat. Nah, pokoknya waktu itu ada jalan simpang tiga, ke kiri ada, ke kanan ada. Tapi hati ini aja harus, hati sidin nih. Model ada firasat jua. Harus jalan lurus terus. Akhirnya kada ke kampung lagi. Jakanya jalan ke kiri bisa ada kampung pulang. Jalan kanan ada kampung lah ya lah. Karena lurus, sekalinya teh taka gunung. Nah, di gunung itu tadi tarus saja lurus di sidinnya, pokoknya imbah betamu Muhammad Arsyad Al-Banjari tadi, tekad sidin tuh harus berjalan lurus terus. Jangan nang belok-belok kanan belok kiri lagi. Nah, atau kita mengambil nang baik ya, belok kanan terus misalnya. Pada tengah kota ya, Om, ya, di jalan. Jadi petunjuknya lurus sampai ke gunung. Di gunung itu sekali itu ada gua. Nah, kalau orang kita guha menyambat. Ada gua, lalu dimasuki sidin ai, ngaran lapah jua sudah berjalan, handak istirahat. Lalu ditengok sidin gua tadi, ternyata ada seorang orang tuha bejubah. Nah, lalu dikasih sidin salam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jar orang tuha tadi manyahuti. Cuma nih Abdul Hamid nang bedahulu bepandir. Pinanya aja pian ini kada orang kampung, artinya maapa di dalam guha ini? Nah, di dalam gua ini. Jadi ujar anu guru tadi, sidin tadi handak istirahat di sidin, jar guru nang anu tadi, orang berjubah tadi. Handak istirahat, jadi salat tadi sidin. Jadi imbah tuntung salat pang si anu tadi hanyar marawa, Abdul Hamid. Oh, menuntungakan gawian sidin lah intinya. Jadi ambah bakenal bapandiran, ujar nang berjubah putih tadi, ikam gin rasanya nah kada kaya kada urang sini jua. Nah, lalu dikisahakan oleh Abdul Hamid, aku ini berjalan ke situ kemari mencari jawaban siapa Tuhan, di mana Tuhan, apa bedanya. Nah, lalu jar sidin, handaklah ikam tahu jawabannya. Jadi handak banar jar di bahasa kita tah. Ambah itu jar sidin, amun pian hakun menjelasakan lawan ulun, pian ulun angkat kuitan. Nah, ujar Abdul Hamid, ulun angkat guru. Nah, salagi guru, sakalagi kuitan. Berarti ambah karena maangkat, ujar sidin, ikam harus taat apa jar aku. Yalah, ngaran maangkat kuitan, maangkat guru. Nah, jar sidin, banganga ikam. Banganga. Ambah itu becungak ke atas, becungak ke atas. Imbah becungak ke atas, ke atas langit, sekalinya dari muntung menembus ke langit. Jadi langit tuh balah. Model ada yang diperlihatkan. Banganga ke langit. Banganga ke langit. Keluar barang. Keluar cahaya, lalu membelah ke langit. Langit itu terbuka. Nah. Bolong anggap aja. Imbah itu dirudahi oleh anu tadi. Orang oleh tadi, orang berjubah tadi. Dirudahi sidin tiga kali muntung sidin tuh. Cuh, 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 cuh. Jadi sidin imbah dirudahi, merasai, taguk jar sidin. Ditaguknya oleh Abdul Hamid. Imbah ditaguk, begintip ikam jar sidin. Begintip, merasakan nikmatnya apa yang dilihat di atas tadi. Rahatan begintip tadi. Sambil begintip itu, ujar sidin, bilanya belum kusuruh bebuka, jangan bebuka. Jadi imbah itu sudah tertutup pang langitnya, tertutup sudah ya. Nah, tertutup, imbah tertutup, buka jar sidin. Baya bebuka, di hadapan ini kada ada lagi. Orang berjubah kan tadi, berjubah putih tadi kada ada lagi. Hilang dah. Mencari ya, jinguk-jinguk. Ngaling, palingau, palingau. Masih kada sadar lagi Abdul Hamid nih. Imbah merasa kadada lagi, baya palingau-palingau mencari, sakalinya tadi di hadapan saurang ni kada gua lagi. Tapi di hadapan sidin hutan. Baya hutan itu berdiai. Sanganya ada sungai pulang berdiai. Hanyar sadar sidin bahwa sidin tabulik ke Sungai Betang, ke Banjar. Tabulik ke situ. Jadi sampat imbah itu kan model masih asa kada percaya melihat ada perkampungan di subarang, didatangi sidin ai. Nah, jurang nih. Nah, jadi dasar kampung, nah, tak Sungai Batang. Nah, jadi kisahnya imbah bapijim tadi, dirudahi tadi, imbah babunjilak, soalnya taka Indonesia, ya, taka Indonesia. Taka Martapura lah, Sungai Batang ya lah. Nah, jadi mulai saat itu ja ya nang beisi. Oh. Nang anu tadi, nang pertanyaan nang dibawa ke mana-mana tadi. Oh, dapat sudah hasilnya, puas. Model hati ini model asa puas. Jadi sampai ke kampung, tabulik sidin teh, makanya di dalam riwayat itu buliknya Datu Abu Long ni kada ketahuan wayah apa buliknya. Kalau Guru Muhammad Arsyad Al-Banjari tetap aja menuntut di Lanjut aja sekolah. Iya, lanjut aja sekolah. Nah, jadi imbah itu karena udah kayak ada isinya dalam hati ini, mulai saraba tahu ai udah. Mungkin terjawab sudah lah. Nggih, nang pertanyaan tadi terjawab, artinya beisi udah dirudahi tadi. Mungkin penasaran siapa nang merudahi ya lah. Nah, mungkin dibukakan sekalinya di dalam riwayat itu nang seorang kakek tuha nang berjubah tadi itu adalah Nabi Khidir. Nah, Nabi Khidir alaihissalam. Nah, jadi sidin itu tadi Nabi Khidir meisinya. Itu kalau bahasa kita ilmu laduni. Nah, nang artinya tang muncul ha, tang tahu ha. Jadi sampai ke desa Abu Long, ke kampung. Iya nang maajarakan sidin. Nah, iya nang pengajarannya ini tadi disambat urang ngarannya ya Wahdatul Wujud. Nah, itu ilmu tasawuf. Menyambat sidin nang kaya pikir, sidin hanyar kulit. Nah, jadi tentang tasawuf nang iyanya diajarakan sidin. Imbah beberapa hibuh ai urang, karena nang hibuhnya tu nang gara-gara sidin menyambat bubuhan nang guru-guru nang pengajian nang di kampung tu, disambat sidin kulit haja nyar, nang pikih kulit haja jar sidin. Lalu heboh. Orang kada terima lah, anggap aja lah. Ya, bahasa wahini kada terima, dianggap urang sasat. Balain pada nang urang-urang di kampung. Padahal masa itu mulai Khatib Dayan maislamakan kerajaan Raja Banjar, sampai nang pengikut Khatib Dayan itu maajarakan kadada nang kaya sidin nih, nang langsung tasawuf diajarakan. Memang sih kadada maajaran tasawuf. Memang maajaran pikih aja. Iya, nang lain-lainnya tuh harus pikih dahulu kan. Nah, jadi kehibuhan itu akhirnya sampai didengar oleh Raja Banjar. Tapi waktu itu rajanya sudah berganti. Waktu nang mengirim Tahlilillah. Imbah nang sidin datang ni Tamjidillah. Nah, model ya keturunan nang keberapa itu rajanya. Jadi oleh Raja Tamjidillah karena sidin ini dianggap menyalahi lawan raja ini sudah bermusyawarah lawan orang ulama-ulama nang di Martapura, artinya nang di kerajaan. Artinya nih nah ada nang meresahkan. Kayak apa? Jadi ujar nang ulama lain tuh harus dipanggil, harus dipadahi. Memang rajanya baik jua, dasar baik. Lalu raja ini mengutus nang dua orang prajurit datang ke rumah Datu Abulung, mengetuk, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Masuk, masuk," sidin. Suruhan masuk, suruhan duduk. "Ada hajat apa nih bagian kam?" "Ya, kami ini ada hajat, kami ini disuruh raja nah memanggil pian." Ngaran sidin ti Abdul Hamid kala. Nah, memanggil Abdul Hamid ka karajaan. Lalu disahuti sidin, "Abdul Hamid kadada, nang ada Tuhan." Nah, lalu singkat kisahnya bulik pulang nang utusan tadi. Raja, artinya sidin tadi mengaku Tuhan, Abdul Hamid kadada. Jadi, jadi Tuhan aja ada. Nah, lalu berkumpulan pulang bubuhan anu nih. Lalu ada nang, ya nyata udah sesat dia bila mengaku Tuhan tuh ya. Nah, lalu dipanggil nang kadua, anu prajuritnya nang itu ti jua pulang memanggil. Datang pulang, "Wassalamualaikum" pulang, suruh sidin pulang masuk, duduk, "Ada apa pulang?" jar sidin. Ya, inya orangnya lembut aja kada nah. Anu, disuruh raja pulang kami ini memanggil Tuhan supaya datang menghadap raja. Nah, jar sidin, "Tuhan kadada, Abdul Hamid sidin ada." Dipaling sidin pulang. Nah, kalau di riwayat lain mungkin ada jua kisah nang lain sampai Nur Muhammad jar sidin. Tuhan kadada, Nur Muhammad jar sidin. Nah, ada. Cuma nang dalam kisah nang manakib nang ada nu ulun ne, mungkin dua itu aja. Jadi jar sidin Tuhan kadada, nah ada Abdul Hamid. Nah, jadi bulik pulang. Nah, jar anu ne. Dikerjai Abdul Hamid kayak dikerjai, kayak maulun. Padahal bujur. Lalu panasihat manu panggil kaduanya aja. Oh. Abdul Hamid dipanggil, Tuhan dipanggil. Jadi alkisah datang pulang nang anu tadi, nang berdua tadi. Datang pulang. Jadi yang datang, "Assalamualaikum, kami disuruh raja memanggil Abdul Hamid lawan Tuhan." Aja jar sidin. Oh, siap. Aku datang jar sidin. Anu bedahulu ha bagian kami jar sidin berangkat. Nang terkejutnya itu prajurit tadi, baya prajurit sampai ke istana, sakalinya Abdul Hamidnya sudah lawan raja bepandiran. Wah. Nah, takajut buhan nang anu tadi pengawal nang berdua tadi nang sedatang dari rumah sidin, jar sidin bedahulu ha. Bayanya buhan prajurit tadi sampai ke istana, sakalinya teh Abdul Hamidnya, Syekh Abdul Hamidnya sudah bepandiran lawan raja. Nah, ini dialog Abdul Hamid lawan raja. Jadi ini sama-sama pada lembut aja, kada nang bakasaran. Artinya, Tuan Guru, ini nah anu masyarakat kita ini ada model resah karena ajaran pian. Aku ni jar sidin ajaranku ni bujur haja, mantap haja aku ni jar sidin. Jadi jar raja, tolong pang buktiakan. Artinya ilmu pian nang ilmu tasawuf tadi nang jar pian bujur haja teh. Iya nang dibaca sidin, asyhadu an la ilaha illallah, hilang awak sidin sabukuan mencari raja. Nah, kadada. Imbah Muhammad Rasulullah tadangar, hanyar muncul. Nah, berarti jar anu jar raja dasar harat urang nih. Nah, cuma artinya masyarakat kita ini masih awam kayak ini. Masyarakat kita nih fikih aja dahulu, hanyar tauhid, hanyar tasawuf, bila sudah mantap pada duanya. Ada sidin ini modelnya kan tasawuf. Ajarannya tadi nang wahdatul wujud tadi tasawuf juga. Nah, jadi Ujar anu, mohon ai jar raja berhenti dahulu. Kada jar sidin. Ampungku mantap haja jar sidin. Ampungku ni sasuai haja jar sidin. Nah, amun kaitu jar sidin, jar raja tapaksa ai ini nah. Aku ini handak manyalamatakan rakyat supaya jangan tasalah. Ampun pian bujur haja, tapi rakyat nang tasalah, sidin kena tasalah. Maamalakan tasalah tanggap. Ibaratnya tuh lah bahasa lemah lembutnya, tapaksa ai aku ni nah mahukum pian. Amun pian karas, nah kaya itu kalo. Akhir ujar sidin kada papa, aku demi, artinya bahwa andihku demi kebenaran aku. Lawan jar sidin, sidin ada menyambat, Datu Abulung nih menyambat Abdul Hamid tadi. Artinya makhluk itu kada Kada dapat mematikan. Iya, kada berpengaruh lawan aku, katanya kada jadi, pokoknya kada ada apa-apa tuh pang, pokoknya apa haja nang ada di dunia nang di anu ini kada melukai. Iya, ibaratnya kada melukai, kada maapai, kada mamudarati sidin, jar sidin. Karena sidin menyatu dah lawan Allah kan. Nah, lalu amun kaya itu jar sidin, anu, aku tarima haja amun pian mahukum ulun. Iya nang diulahakan anu tadi, diulahkan kerangkeng dari besi. Menurut riwayat itu muat awak haja berdiri, berarti rapat ya lah. Kerangkeng yang berat. Nah, dibawa bakapal sakulih. Inya mulai Martapura mencaburakannya di kampung kita berarti, di Luk Buntar, di Sungai Tabuk. Nah, iya, ada sejarahnya Luk Buntar tertulis. Ya, mahukumnya tuh kada nang diumumakan banar, misalnya harus dilihat masyarakat, kada. Jadi dibawa ke jauh, ka Luk Buntar, ambah sampai di Luk Buntar, hanyar Tinggalamakan. Ditinggalamakan, dikaluarakan pada kapal. Tinggalam, bulik raja. Jadi waktu subuh ja ada nelayan urang basapuluh, urang mencari iwak. Ada yang maringgi ya. Tapi buhannya tuh malam. Menurut riwayat tuh pas subuh pang, pas ajan subuh, nang basapuluh tadi itu berasal dari Kuripan. Kuripan tuh di mana? Kuripan kali, Marabahan kah? Amuntai kah? Kalau nya baharinya tabuat termasuk wilayah Parak Tabukan tuh lain lah. Iya, iya, wayah ini tabuat Marabahan pang Amuntai itu lah. Batola. Anu, Kuripan. Ya, Kuripan tuh tanah anu, Kuala apa? Batola. Ya, Batola. Barito Kuala. Barito Kuala, kada ingat jua ngaran kabupaten. Ya, Kuripan. Iyalah, Kuripan. Kalau nang baharinya masuk wilayah Amuntai, Tabukan tahu. Pemekaran, iya. Wah, ini termasuk Barito Kuala, aku ada mendangar kaya itu nah. Jadi urang Kuripan nang basapuluh tadi, inya aja terkenal banar di situ, berdiam mencari iwak rami. Oh, di Luk Buntar nih. Mungkin banyunya dalam kah? Atau ada taloknya tuh kah? Lawan Anu, bahari kada ada urang menyatur mesti itu. Nah. Jadi hukuman itu tadi di situ, diandak di situ. Pas subuh naik ja kaya nang terapung depan, kaya nang paring, kaya lanting tu pang. Timbul besi tadi, kaya terapung, kaya anu. Sidin naik di atasnya, cuma kada melihatnya kaya apa keluar dari kerangkengnya tu, kada melihatnya, cuma tang muncul sidin berdiri, azan. Wah. Imbah azan kamat, sumbahyang, buhannya tadi tangangaan haja nang basapuluh tadi. Melihat? Oh, nang basapuluh ni melihat kisahnya. Iya, melihat. Kada Tuntung sumbahyang, tinggalam pulang. Tinggalam pulang. Lalu nang basapuluh tadi kabingungan. Siapa itu? Isuk kaina kita jaga pulang ja. Oh. Lalu baistilah nang isuk tadi menjaga. Mungkin isuknya tuh atau beberapa hari atau bulikan dulu ka Kuripan atau datang baasa kah pulang atau bemalam di situ jua bubuhannya. Nah, jadi sakalinya teh kada subuh itu haja. Setiap sembahyang lima waktu, Syekh Abdul Hamid tadi muncul. Oh. Lalu dikabarakan buhannya di kampung. Ulih nang basapuluh tadi mahabarakan kampung. Tumbur ya kalo. Mahabarakan tuh ya betakun. Artinya ada urang anu siapa? Sakalinya teh ada nang tahu. Oh. Ujar urang itu Syekh Abdul Hamid nang dihukum ulih raja, ditinggalaman raja di taluk kita ini, jar. Akhirnya, kalau menurut riwayat tuh, Abdul Hamid Abulung tadi sampat maajar bila tuntung salat, naik ke tabing, jar. Oh. Maajar sidin bebacaan. Nah, 10 tadi muridnya lah kaya itu ah. Ah, labih. Udah tangan bahabar lah. Bahabar kampung udah. Nah, Masya Allah. Jadi akhirnya kadangaran jua ulih raja. Nah, imbah kadangaran raja, Kada mati jua nih. Cuma di dalam kisah itu raja maakui, nah, jar raja, kada tasalah anunya tadi. Sumbayang haja. Ilmu sidin sumbayang haja sidin. Nah, ada haja sumbayangnya sidin. Sumbayang, bang, artinya kaya urang biasa. Nah, mulai itu raja itu sudah dapat laporan bahwa sumbayang haja sidin, tapi tetap haja pang anu nih resah modelnya. Urang nang kada paham, jelas anu rancu oleh pendapat. Karena keadaan sidin nang kaya itu pulang, lalu diutus pulang. Diutus tu dipanggil tadi, hakun haja sidin datang. Cuma nang sakali ini raja maujinya lebih berat. Artinya di tangah lurung diulah jebakan, bila nang Abdul Hamid tajajak ini, tajajak lubang, ada tumbak tarabang mulai belakang. Itu model siasat. Jebakan Belanda ya, jebakan raja tadi. Mauji. Nah, memang raja tu maakui sudah. Ah, adanya sumbahyang haja sidin. Dikira nang kada sumbayangan kalo, tasapu wara. Nah, sudah mulai terkuak model ada penyesalan dah raja tuh. Tapi tetap ai sidin harus mahukum. Karena di sana ada, artinya hukuman raja kadada apa-apanya. Naik sidin ngelanting, kawa masuk pulang. Nah, model kaya terhina pang modelnya raja. Nah, lalu diulahkan jebakan. Pas sampai ja ke jebakan itu, mungkin kaya sidin tu sudah tahu ya kalau urang bisa ilmu lagi ini bisa kasar. Kada tahu ya kalau. Iya, cuma tetap ya dijajak sidin, meluncur aja tumbak itu mulai belakang. Tapi imbah sampai sakilan, tumbaknya bagana. Lalu lintuk, gugur. Tajajak anu ya gugur. Kada hiran ai sidin. Nah, tarus sidin menghadap, terjadi dialog lawan raja. Akhirnya mungkin karena sudah beberapa tahun sidin sudah maajar jua sidin. Puas sudah, sudah. Ujar sidin lawan raja tuh ada tasambat, mungkin aku sudah jua saatnya, jar sidin. Oh, memang ajal ya, diketahui. Saatnya artinya meninggal tuh nah, sudah ajal tuh saatnya. Jadi jar sidin anu, amun pian artinya dasar handak mahukum ulun, bahasanya tuh dipadahakan sidin, nya ada dua versi lah. Versi nang pertama, ulahakan jar sidin aku ruangan mahadap, ruangannya tuh mahadap ka kiblat. Lawan ulahakan lading, mudi kaya lading Bugis jar, mudi beliuk kaya itu, ayo ladingnya tuh. Lading Bugis urang menyambat. Nah, jadi itu nang versi pertama. Ambah tuntung, raja ai, hanyar kiau ulun. Jadi bulik jua lu sidin nih. Amun dipanggil tadi. Ambah di 3 hari ja. Sudah jadi kiau. Selesai bangunan tadi, menghadap ke kiblat, datang sidin. Jadi pesan sidin tu, amun handak membunuh aku, artinya mati, anu ya, akhiri riwayatku tuh, potong di sini. Itu nang versi pertama. Nah. Jadi kisahnya dipotong oleh Algojo, cuma jar sidin nang membuka kena pian. Nya kan ambah Algojo masuk dipotong Algojo. 3 hari hanyar raja tu melihati. Oh. Hanyar boleh masuk. Jadi dilihati ya nang darah ini nang sakulilingan nang bersyahadat berataan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Di dinding semua banyak jar sidin. Oh, tulisan darah itu. Cuma itu raja aja, melihatnya raja aja, nang boleh membuka pertama aja. Oh. Nah, itu versi pertama. Nang versi kedua nih pang nang anu, nang model masyhur banar. Nah. Inya raja ini sudah beberapa kali, beberapa cara handak mamati sidin, kada mau mati karena jar sidin anu tadi, benda-benda nang ada nang makhluk nih kada beliur biasanya, kada beliur lawan sidin karena urang Tuhan aja kan. Nah, jadi jar sidin amun handak membunuh aku, ambil belati nang di rumahku jar sidin, sayatakan di belikat jar sidin. Nah, ambah dicucukan ka belikat nih, ya nang memancar tadi. Memancar dari sidin, ya tetap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, itu dua versi nih tuh. Lalu wafat sidin, meninggal lah, anu tadi, Datu Abulung. Mungkin kita lanjutakan aja supaya jangan penasaran lah sampai habis. Karena masih panjang kisahnya nih. Inya setelah wafatnya itu, banyak lagi kejadian-kejadian yang aneh. Kisahkan itu jangan ditinggali. Karena pemirsa penasaran ya Allah. Nah, lalu dikuburlah di kampung sidin jua ngarannya, Kampung Abulung tadi. Makanya sidin begelar Datu Abulung.